campur beli la rehi nanu la acara pameringu eti la YKB TV. Bande ditarungi na pulong na miri mala kata hamayang. Doa mamaningko la awang. Kapipi arekama. La dalumbuhang manya parungu ya na pulong manangmu. Amin. Ang buhango la tami meriyehu karitu na pulong na parunda la lodu nahu veling la kaunga peturu kawudu tailu ndalar walu lupa la ndalar hakang budang na temana luri na mahanang nandalar hakambulu jeduyakan na papatandanda bawana na tau na mapatikinu pambuhanya na luri dangu lapat diendinja dan loduhang na mangga manyabadi na ngaruna kaambu na pangiwanya dama akatu dangun dana tikia nggara na kambaliku. Ang buhang ko latang may karito. Malay na lurina, haliela na ihina, na mandong na parhaya na laymiri. Nuna yeduyaka, na ludu dan na hamayang, na paromunda, la ludu rehi Kapan na pakanandi niya nuna, kanggiki na hamayang nuna, na pawunda na lalo lurihibid. Kana do na luri malay, na haliala ihi, damu nama nundu parhaya, na tau na padanya na luri. Nuna pawukuna, buanda na tao. Ia na pangitan nanya, gikiwana na tao, banambuhanya na luri. Ang buhango, duma na tao na mambuhanya na luri. Ipieturo na wong panao. Nde ia yaruku na luri malay. Ipieturo panao na nanda nyuta kata mangga manyabadi nangar kaambu paniwanya dama akat dang makabalik hamadulaka na pangirang bawana na yu dang natadangar deningu arinana dena muda pakuwahaya nyeta talangana takana ulan jala. Prairuku nyeta ndeta maka pamaganya na yu dang nangarunda. Nengu parandingu na malangga na pawundanda. Na kambali kunda duma kata papadeni wikinda. Hilupa na karioku na mapahidu ya na eti anda. Nyuta ninda la manjalaka jakatano. Jakatano na papalakunda nyuta. Deta pada anyapa na luri. Deta padanya penaluri ham dang pamiyetindanya ka na lodo na mahamu na pahangana. Ang buhang bertami meriyaw kari. Mangganya na ngaro. Nung na yeduya ka na kunci na dumakata. Ngalanya na luri hamu. Matawa na ngarunda katapaniwanya na mahamu daw na mapadeni. Kalupamu mbuandabana na karioku na maluhu weling langarunda. Dumakata ngalanya
naluri na mahamu, naluri na mapiku, lalurinda haulodu. Amin. Malakata hamayang. Miri kapipi ari kama laluri ma, kama mangganya, ngaraya na paunda ma, yeling langaru ma, holodu. Amin. Ang buhanggo, takala yoho na pulong na miri, ambu maruambang, pa-like ya, subscribe, damo papiring la anda. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.